Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichik llaqta masis, waliqchu manachu, noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis uj takiy runata paypata sutin Naranjita de Sucre nisqa. Imarayku uj suscriptor mañamun kay takiy runata, kay suscriptor sutikun Elizabeth Qorisonqo. Chayraykus qhawarisun, chantapis uj yachay kashan kay rpp.p nisqat kay Naranjita de Sucre nisqamanta. Chayta ñawripsaykichis kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a una cantante, artista, su nombre es Naranjita de Sucre, a petición de una suscriptora. El nombre de la suscriptora es Elizabeth Gorizongo. Y también decirles que he encontrado un artículo aquí en rpp.p de Naranjita de Sucre. Vamos a leer un poquito y ya, según a lo que nos enteremos, pues ya vamos a ir conociendo también a esta artista. Dice, Naranjita de Sucre rechaza que su vida se vea apantalladas. Dice que prefiere llevar sus recuerdos, muchos de ellos muy tristes en el corazón, y que ya rechazó la propuesta de una miniserie. Vaya, esto fue en el 2010, este artículo. Fiel a su estilo, conocida como la Reina de los Andes, Naranjita de Sucre es una intérprete que creció en el mundo del folclore. Por su perseverancia de ganarse un nombre en el arte, se ha convertido en el furor por sus canciones y por su talento en el escenario. Candelaria Cabana es ayacuchana, y está a puertas de recibir su quinto aniversario. Días después, la intérprete de Corazoncito No Llores hará su gira por Europa. Bueno, por lo menos ya sabemos que su nombre es Candelaria, es de Ayacucho. Mira, que estará por, ya ha debido estar por aquí, porque este artículo es del 2010. Vemos que hay artistas que van saliendo de provincias de lo más profundo de Perú, también como de Bolivia y como de otros países, que van cantando su folclore y van difundiendo a nivel nacional e internacional. Eso es bueno. Ahora vamos a ir al vídeo. Naranjita de Sucre nos va a cantar Ayer te conocí. Ayer te conocí en quechua sería Qayna Rejserqayki. Yaku Estudios es el canal en la que estamos escuchando. También decir que este tipo de canciones se llama huayño, según lo que me ha dicho la suscriptora Lisbeth Gorizongo. Entonces, porque el huayño de Bolivia es diferente, ya ustedes conocen. Solamente quería comentar para que ustedes sepan que este género también, ya hemos escuchado anteriormente, me preguntaba qué género es, pero ahora ya sabemos que es el género de huayño. Y ahora vamos a disfrutar y a ver cómo nos transmiten con esta canción. Nunca te olvides de sonreír, porque el día que no sonrías será un día perdido. Tienes que ser alegre como tu naranjita de Sucre, porque ella sí sonríe y el mundo está feliz. ¡Vamos ahora! Gracias, Perú, por quererme tanto. ¡Sí, sí! ¡Eso! ¡Rico! ¡Esto sí me gusta! Ayer te conocí. Dice, Naranjita de Sucre, ayer te conocí, autor Carlos Álvarez, y Yaku Estudios 2014, dirigido por Juan Yulzulca. Hay que seguir. Luego me enamoré. Ayer te conocí, tus ojos yo miré, tus labios yo besé, luego me enamoré. ¡Ay, amor, amor, amor! Es la primera vez y esto me pasa a mí. No entiendo la razón por qué me enamoré. Es la primera vez que esto me pasa a mí. No entiendo la razón. Cuando llegó el amor, no entiendo la razón. Bueno, muy, muy alegre la canción. Bueno, vamos a decir lo primero del artista. La artista, como siempre hemos visto ya en anteriores vídeos, las mujeres siempre han llevado esa vestimenta muy, ¿cómo puedo decir? Al mismo tiempo es muy tradicional y al mismo tiempo es muy elegante. ¿Por qué? Porque la mayoría de las personas no se visten así de los artistas. Es en este género que he visto con esas polleras pues abultadas, las enaguas, la blusa bien ajustada, con las trenzas, con el pelo suelto, largo. Pero ellas se sienten cómodas al bailar, al expresar y al cantar, más que todo, tienen esa seguridad y también aprecian el amor que tiene Perú hacia ellas. Más que todo yo creo que aprecian, como han visto en el vídeo, las personas de las provincias, de las personas del campo, que tienen más que todo como un ídolo, como se puede decir, como son sus fans que la siguen a ella, le aprecian, porque muchas de esas muchachas quizás quieren ser como ellas, una artista, porque es este género, pues no se escucha tanto en las ciudades, más en las provincias, yo creo, como también en Bolivia, sí, el huayño no se escucha tanto en la ciudad, sí se escucha en los lugares donde venden chicha, en algunos matrimonios, sí, pero muy rara vez, pero no siempre. Yo creo que es parecido lo que pasa con este género en Perú. Aparte de eso, estas canciones, no sé si han visto instrumentalmente, siempre está el arpa, el violín, la guitarra, ahora ya también el órgano eléctrico, todas esas cosas, la guitarra eléctrica, antes era toda autóctona, ahora ya es un poco más moderno, más sonido, más amplificación, más de todo, y es por eso que llega más a la gente, yo creo, porque si fuera como antes autóctono, yo creo que solamente nos llegaría a nosotros, que ya a mí, por ejemplo, sí me llegaría, pero ya a otras personas que les gusta de la música autóctona. Pero ahora, si hablamos de los millennials de hoy en día, no creo, es muy difícil. Pero es para mí apreciar este tipo de música es muy buena. Revaloriza lo que dice el folclore boliviano para que todos sigan adelante pues con todo lo que están haciendo este tipo de género, este tipo de artistas. También comentar que ellos, aparte de, han mostrado lugares turísticos de Perú, también han mencionado lugares de donde yo creo que han publicado sus imágenes, Huancavelica, Apurímac, Ayacucho, lo que dijeron, son ciudades o pueblos, no lo sé si son ciudades o son pueblos, no lo sé. Si alguien sabe, pues comentarían aquí en la caja de comentarios para enterarnos. También de la canción ahora. La canción se trata de, yo creo que del primer amor, ¿no? Cuando empieza todo, el primer beso, dice cuando te conocí, me enamoré de te besé, te miré los ojos, no sé por qué me pasó eso, pero me enamoré, ¿no? Es lo que cuando una persona inconscientemente, sin darse cuenta, se enamora de una persona, es su primer amor, su primer todo, ¿no? Y cuando es correspondido es bonito, pero cuando no es correspondido es algo doloroso. Muchas de las adolescentes a esa etapa pues sufren porque no es correspondido, porque normalmente los hombres se fijan en mujeres más jóvenes que las adolescentes. Es así. Y también los hombres, que hay mujeres que se fijan en chicos más mayores que en de su edad. Entonces pasa lo mismo también con los hombres. Eso es lo que yo puedo decir, que yo creo que no podemos evitar, pasa a todos, nos ha pasado a todos. Con todo eso aprendemos en el amor, otros no aprendemos, seguimos cometiendo los mismos errores y así nos complicamos nosotros mismos. Entonces tenemos que analizar poquito a poco lo que queremos, lo que sentimos, ¿no? A la hora de amar a una persona. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus sipas warmi kay takiy runa niyman, takimun walej pacha imarayku, rimamusqan k'achitu. Imaraykuchus pay p'achillikun chay hina k'achituta, pollerapis phancha, blusapis t'eqe pacha, chaywan sumaq kuyurikun kay laduman, sapanasninpis sumaq, chaypi trenzarisqa, chanta imaynatachus chay grupunwan nisuman chay runa masisninwan, runa takiykunawan tusurin kay laduman, jaqay laduman, chantapis imaynatachus paykuna tokanku violín, arpa, guitarras, Tukuy imas waqarichimunku, chayman jina sumaq kay takiy orqhomunku kay videopi niyman noqaqa, imaraykuchus payqa maki wajinata takimun kay wayñuta. Qhawarirqanchis kayman 2 día qhepaman qhawarirqanchis waj takiy kay kikillantataq nisuman kay wayñuta jina waj warmita. Chaypas rimaynin wajina karqa, kaypas rimaynintaq kay warmi naranjitajtataq wajina rimaynin, imaraykuchus llaqtayninchispipis nisuman Santa Cruz, Cochabamba, La Paz wajinata parlanku, waj acentuyuq kikinta, chayraykus paykunapis wajinata rimamunku. Chantá rimamuspaqa k'achituta parlamun, imaynatachus nin gracias Perú munakusqaykirayku nin, agradecekuyki Perú imaynatachus munakuwanki nimun, chayta cosa pacha. Payqa imaraykuchus munasqa chay rikhunkichis videopi chay chhika warmis niyman campomanta imaynatachus pay rin, paykuna qhepanta rinku, imarayku takiynin gustan, chayraykus pay qhepanta rinku, uyarikuq. Ichapis chay wawasqa umanpi t'ukurikunku pay hina kayman hatun kaspa nispa. Arí, ichapis kanman, mana yachanchikchu, pero payta qhawarinku sumaq ñawiwan, imarayku kay takiywanqa Perú llaqtanta apasan ñawpaqman. Kay folclore wayñu nisqa mana uyarinkuchu llaqta hatun llaqtapi nisunman, uyarinku provincia qhoya llaqtaspi, campospi, chaypi uyarinku. Chaypi uyarisqa astawan munakunku, imarayku payqa ancha niyman uj sumaq warmi niyman, imarayku payqa tukuy ladoman rispa kay takiywan tukuy ladoman riqsisqa, tukuy ladopi parlarin warmiswan, imaynatachus chay videopi chay chhika warmi sipaswan pay ñawpipi karisan, pay chayman hina thaskiririsan ñawpaqman, cosa pacha chay. Chantapis nini imaynatachus kay p'achillikusqan k'achitu niña qankuna yachankichisña, chaykuna hinallatapuni chay takiy runas warmis vistikuq kasqanku, kunan yachanchisña chaytapis. Chantapis kay imaynatachus kay videopi rikuchimunku tukuy laya llaqtitasta uqharimunku, Huancavelica, Apurímac, Ayacucho nispa uqharimunku, ichapis chay ima chay qhawasanchis chay llaqtas chaykuna kankuman, ma yachanchikchu, ichapis arí. Chayraykus qhawarina tiyan astawan videos riqsinapaq Perú ninchisman. Chantapis takiynin munakuymanta, imaynatachus qallarinku uj warmi uj qhariqa munakuyta, niapis 15, 16, iskay, a ver, uj 16 kasunman chay qallarinku munakuyta, wawas chay edadniyuq nisunman, chay watasniyuq qallarinku munakuyta, uj warmita, uj qharita, chayman hinataq wakinkuna mana suerteyuqchu munakuypi, wakinkuna arí, imarayku chay watamantapacha wakinkunas warmis qharis sufrinku, imarayku wakinkuna mana munakuspa, wakinkuna mana munakunkuchu, ancha llaki. Chantapis chayman hina noqanchis yachanchis imaynachus munakuy, chayman hina llank'anchis ñawpaqman rinapaq munakuywan. Qankuna yachankichis chayri sumaq risonqachis. Wakinkuna mana yachaqankuchu ni imatapis, hinallatapuni trampallapipuni, ch'ampallapipuni munakuyninwan tiyakunku, chayraykus mana sumaqchu ñawpaqman rinku. Chayraykus qankuna t'ukurikunaykichis tiyan, imatachus mana ruwashankichis sumaq chayta, chayman hina qankuna wajinata llank'anaykichis tiyan kay munakuywan. Kunan uyarinallapuni. El amor a primera vista, a veces es bueno, a veces es malo. Dicen que el amor a primera vista, a veces es bueno, a veces es malo. Es la primera vez que esto me pasa a mí, no entiendo la razón por qué me enamoré. Es la primera vez que esto me pasa a mí, no entiendo la razón por qué llegó el amor, no entiendo la razón por qué me enamoré. Toma tu cerveza, toma, toma tu charita, toma tu cerveza. Jina p'akirpanqa chay jina tususqanpi. Eso sí, dale que dale, dale nomás, así como me gustas. Salta, salta, salta nomás. Salta, salta, salta nomás. Somos los tigres de la Jarana. Somos los tigres de la Jarana. Y tu naranjita está cantando. Aquí estoy, así soy, solo para ti. Qué bueno. Bueno, han visto cómo de divertido se han puesto a bailar el zapateo, ¿no? El zapateo también en Bolivia es, ¡guau! Por el lado del norte, Potosí, Sucre, Cochabamba, pues el zapateo es hasta romper el taco bailan. Eso es lo importante, disfrutar del folclore, compartir y seguir difundiendo el folclore, no importa si es de nuestro país, de otro país, lo importante es conocer y disfrutar de estos ritmos autóctonos ya modernizados, pero sigue teniendo una esencia que es la voz, lo que le hace único a estas canciones, porque no hay voces similares en otros, como puedo decir, en este género. No, hay voces similares, pero en otros géneros no hay, no hay. Son únicos, así es que hay que conservarlos y depende de ustedes que vaya creciendo, porque han visto a esta mujer, hay muchas jovencitas que le admiran, cuando han visto en el vídeo hay muchas mujercitas que quizás quieren ser como ella en el futuro. Hasta aquí, espero que les haya gustado este vídeo, comenten lo que sienten, compartan, den like, también suscribirse en el canal de Yaku Studios, perdón. Les voy a dejar el link para que ustedes vayan y comenten todo lo que quieran, así ya vamos a seguir avanzando con este canal, trayendo todo tipo de folclore. Noqa nini llaqtamas qankuna rikurinkichik imaynatachus tusurinku kay laduman jaqay laduman nispa phinkirisanku chaypi t'aki takutapis casi t'akanku niyman, p'akinkuchus mana ichapis mana yachanchikchu noqa takus p'akiriq kani noqa tususpa. Chantapis nini imaynatachus paykuna kay takiy ñawpaqman apasanku, tukuy kay hermanos peruanos paykunamanta kay takiy ñawpaqman lluqsinan paykunamanta. Paykuna llank'arinanku tiyan, yanapananku tiyan, chantapis mana chinkananpaqqa kay takiyta chaskita hina tukuy laduman apachinaykichis tiyan. Chaymanta hina noqa saqerisaq kay link Yaku Studiospata qankuna suscribikamuychis, qillqarikamuychis, imatachus sientenkichis sunquykichis, chayman hinataq paykuna ichapis qillqamullasunqachistaq, man yachanichu. Chantapis nini ima takiytachu qankuna mañariy munankichis, mañamuychis noqa apamusaq qhawarikunanchispaq, chayman hina ñawpaqman risun. Kay kamalla allinpachi.